Izazov učenja, pisanja i značenja 20 engleskih reči. Svakodnevno 5 meseci. Svaka naučena reč ima svoju zvezdicu bravo. Svaki dan sakupljamo zvezdice, posle 6. dana ih brojimo, sebi dajemo nagradu, pohvalimo se, kupimo sebi nešto i pokažemo roditeljima, prijateljima i radujemo se svom trudu. Apply, primeniti. Heat, grejati. Area, prostor, područje. Artificial, veštački. Pretentious, pretenciozan. Designed, dizajniran. Impress, impresionirati. Gesture, gest. Stagey, neprirodan. Influence, uticati. Fly, leteti. Disembowel, razliti se. Hit, udariti. Effect, uticati, pogoditi. Score, rezultat. Nail, nokat. Paragraph, paragraf. Personally, lično. Idea, ideja. Decision, odluka.